Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile Kanadar governmente dase aijja Bormar 13 zon dase military officer, ar tinnúa dase Bormar military ókkolor dase minister ókkol eriya, company ókkol. Inor uore sanction lagaiye Kanadaye. Kanadar zibá niki foreign minister asé eriya, Marcor 7 tarik 2025, Ottawa, Ontario, Global Affairs Canada. The Honorable Mélanie Joly, Minister of Foreign Affairs, today announced sanction against the 13 Myanmar senior government officer and three, tinnúa company. Tóile ere bútore Kanadaye dase Bormar militaryr uore sanction pabondi lagaiye dibo. Tóile tinnúa companyr uore yó lagaiye. Tóile ere bútore individual, e foijjonto Kanadaye 149 zon dase Bormar officer ókkolor cúru óite e foijjonto 149 zon óiye. Tóile ar 92 dase endilla company ókkolor uore dase sanction lagaiye. Ere bútore individualor bútore, officer ókkolor bútore, Ba Htwe, Khin Zaw, Ko Ko Hlaing, La Mu, Aung Kyaw Htet, Aung Min, Ko Lay, Thin Thin Lwin, Min Thu, Khaing Thu, Zaw Thu, Min Aung, Thin Zaw Thu, Aung Kyaw Myo, Ministry of, tóile e 13 zon, yar bade Ministry of Defense of Myanmar, Bormar dase Ministry of Defense mani petere wonji eriya. Tóile Armed Forces of Myanmar, bade dase 33 nombor Light Infantry Division of Burmese Army. E tinnúa. Itará in beggúnor uore Bormar military inor uore dase sanction aijja Kanadaye dase lagaiye, Kanadar dase foreign ministry ttu iyanor announcement goijje aijja. Tóile Bormar zalem ókkol, terrorist ókkol, Bormar zedukkún niki dhoóñr dhoóñr dase terrorist ókkol asé, beggúnolla buli dase Bormar pabondi ókkol dase kisimor kisimor decóttu lagadde ere bútore Amerika, Kanada, British, endilla oinno dec ókkol, tará yó dase sanction dase lagai zadde ere bútore. Tóile yar baze ziyanor uore añí aijja discussion goijjum. Tóile Bormar e dase military Min Aung Hlaing group óite, Daw Aung San Suu Kyi óite, zetará Rohingya koumore genocide goijje, tóile Argentinar court or maze taralla buli arrest warrant goijje de, híyanore dase accept goribolla buli Burmese Rohingya Organization or dase ziba ukkata Tonkin iba ye dase Geneva maze 58 baror ziba Geneva Convention soler, ibar maze zaiyore, tóile ibar fúañti sátor maze Advisory Council, tóile Mazakki Darasman, baade dase Miss Yanghee Lee, tóile tará agor dase fact finding mission, special reporter, tóile tará beggúnor sát loiyóre Mister Tonkine dase duniyar dec ókkolore Argentinar court ottu nelaiye de arrest warrant ore accept support goriyóre, iyanore support gori, tóile UN or dase kanunore mane de dec ókkole dase joldittú joldi dase Bormar terrorist group ókkolore dóribolla, tará murder use, tará genocider ókkol, tará dase convicted óiye de manúic ókkol, tará dase sáza faiyé de manúic ókkol, taralla arrest warrant nelaiye de manúic, tarare dóribolla. Tóile dec ókkolor sát support ókkol dase maigge. Tóile Geneva maze añárar de asé Burmese Rohingya Organization UK r ukkota Thungkini de asé, ibar nizor de asé oral document, ibar de asé statement, in de asé clearly ore de asé hoi dahaiye. Tóile yar baade zaiyóre Bormar hálot dinottú dine nazuk. Bormar Aittaboddo Chopyu, inor mazé Bormar military re háçaibolla Mog bagi AA ye zure sure lorai solar. Tóile lorai soledde éçe bútore zure sure lorai goredde éçe bútore, tóile beci górbari ókkol de asé fura diye. Tóile beci lorai soledde éçe bútore, tokoriban hoddinor bútore 200 ttún aró uore de asé górbari ókkol fura di félaiye en hoór. Tóile aijjar de asé ziyán niki last de asé ei development media ye de asé news publish goijje raitor, yíanor mazé Chopyu Myu hoódde yíanore, Chopyu hoódde yíanore de asé tarar kobzar mazé aigiyé goi AA r en hoiyóre tara de asé ADF hoódde ziba niki de asé Alliance Democracy de asé Movements ibar loiyóre tara join óiyore. Tóile lorai goijje de éçe de asé Chopyure tara kobzar mazé control ot aigiyé goi en hoiyóre de asé news or mazé lekí de dahá giyé ehón. Tóile ei hísabe tara zure sure lorai gorer, tóile beci gór ókkol fura di féler. Bormar military ttu de asé bombari goijje en hoór beci. Tar baade tara zure sure lorai gorer buliyóre Chopyu de asé city mazé, Aikka mazé, yían de asé news mazé barbar aiyér. Tóile 200 ttún aró uore de asé gór ókkol fura diye de yíanore de asé completely de asé dahá giyé. Tóile yar baade zaiyóre ziyán news eriya, yían de asé Butidongor elakar ziyán niki Tabaingor mazé asé de manúic ókkol. Tóile Butidongor Lawadok, Temeicong, Nisindong, Oliyorfara, tóile Mongritong, tóile endilla endilla fara ókkol, inor mazé asé de manúic ókkol turamura zin e hátgana, eçe to manúic nai. Inore loi zaiyóre hálor fukkule loi zargói hoódde yíanot asé, news ókkolor mazé de asé dahá giyé, development media, Narenjara news, inor mazé lekké. Tóile ei hísabe tarare de asé uri zar, mane fara ókkolottu tuliyóre, tóile hoçé loi zaibo, tarare ki kemot rakíbo, hoçé loi zaibo. Tóile manúic ókkolor hálot dinottú dine nazuk. Tóile manúic ókkolor uore de asé beci hálot ókkol hóraf. Endilla Bormar mazé yó de asé beci nazuk hálot manúic ókkol guzara gorer, hoçé ruza, hoçé iftari, hoçé hána, hoçé ki, manúic ókkol ziyolot morer, manúic ókkol rasta biçat, manúic ókkol fura all Bormar ziyolot Rohingya koum. Kissúye niza baze zai dóra dór goi, kissúye de asé Bormar oinno oinno state or mazé zaiyóre, tiañ foicá loiyóre de asé Thailand, Malaysia zaibolla buli hoi, ki Rangoon zaibolla hoi, en hoi kissú Irrawaddy dóra forer, kissú Pottiyong mazé, kissú endilla zaga ókkolot dóra fori foriyóre ziyolot. Tóile manúic inor rasta biça. Tóile ar de asé beci icca Mog bagiye de asé kidnap gorí raikké, disappearance gorí raikké, dóri loi zai bon gorí raikké, mac ke mac hoçé hobor nai, endilla gorí raikké. Ar kissú de asé ziyolot, tóile hono bina duci manúic ókkolore ziyolor mazé raker. Tóile hálot beci hóraf, endilla. Tóile yar baade aiyóre Bangladecor mazé UN or de asé World Food Program e Rohingya ókkololla buli, Rohingya refugee ókkololla, large refugee camp, fura world community beggúne de asé kiyólla Rohingya ókkolore de asé, WFP ye de asé, UN or de asé agency hísabe tara Kiyólla dase thiañ haçi féladde, kiyólla 12.5 dholar ttu 6 dholar loi aiyér. Tarare donation ókkol, donor country ókkole donation hom dedde yíanolla. Tóile WFP already tara dase fura world community re appeal goijjé, emergency dase budget dibolla, fund dibolla, tarare donation dibolla. Rohingya refugee ókkolore homa no fore fon, borabor di fare fon, yíanolla appeal goijjé. Fura world or dase NGO ókkol, endilla human rights organization ókkol, expert ókkol beggúne dase yíanor uore furafuri dase sinta zahir gorér. Manúic ókkolor halot hóraf óibo, ferecani zahir gorér. Yar baade Bangladecor refugee camp or maze manúic ókkol nizor right olla nize loro, yían dase fura koume accept gore. Kintu nizor koumore nize murder gorodde manúic ókkol, dhahait ókkol, sontaras ókkol, criminal ókkol, tuáñrare Rohingyaye maf no goribo. Clear hotá. Nizor dec loibolla fight goro na, defense goro na, difa goro na. E nizor báiyaindore, nizor koumore, nizor zatore murder gorodde manúic ókkol, bon goro iín.